Adơi ƀôn sang, plơi pla met wa. Tơlơi mơthưr ih mơ̆ng ala čar Thái Lan kơ brơi mông. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing ih đăm rŭng ôh, ƀing ih đăm huĭ ôh. Gơmơi mơthưr nao krăp hrơi mông, yua gơmơi ƀuh lŏn ala tơpơngư dih lu tơlơi tlih tlan, tơlơi ngă kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi ta. Brơi ƀing ih hmâo pran jua, hmâo sa tơlơi pơmĭn. Ih ƀuh kơ hơdră Yuan ngă. Ai ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ƀing ih đăm đuaĭ weh. Ih đăm hmư̆ tơ ñu ôh. Ih khăp dơ̆ng ih, djru dlăng dơ̆ng ih. Wai lăng ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ih. Mơnơ̆ng Yuan abih lăn nao laih. Yuan răm một danh sách đen. Ñu abih tơlơi pơmĭn laih ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu tơ mơ̆ lăn nao tơ ôh. Đuaĭ pơ e čĕ kơ e, nao pơ čư̆ čĕ kơ čư̆ yơh. Anŭn kâo brơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang krăp hrơi mông. Mơ̆ng anai kâo hmâo pơdah đĭ, brơi kơ ayŏng adơi ta thâo klă. Wơ̆t ayŏng adơi ta pơ anai pơ adih. Ƀing ta đăm dŭ ai ôh. Ayŏng adơi ƀôn sang. Anai blan mrâo. Blan mrâo, thŭn mrâo mơ̆n. Mơ̆ Yuan lĕ mùng 1, mơ̆ tháng 1 mơ̆n. Tơm anai kơ ngai kơ lĕ kơ ngai 29 anai ayŏng adơi ƀôn sang. Lơ kơ 29 anai. Ơi Adai dŏ tŏm abih bang, ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Wơ̆t ayŏng adơi dŏ plơi pla, ƀôn sang. Tơlơi tlih tơnap. Tơlơi rơngot hning, kơ tơlơi Yuan klin. Tơ tơ mơ̆ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Rai lŏn, rai čư̆, rai ayŏng adơi, rai met wa, hmâo tơlơi huĭ hyưt. Abih rai mă kơ pơtao ta. Abih rai mă hlô mơnơ̆ng ta. Abih rai pơ čroh hnoh ta. Abih rai mă kơ anai ta prai ană ƀôn sang ta yơh. Anai lĕ tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tơ mơ̆ ayŏng adơi. Tơ mơ̆ ôh, Yuan tơ mơ̆ tự do ôh ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Yuan ƀlŏr đôč ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ñu, ƀing ngă sơkê ma túy, ƀing tham ô tham nhũng anŭn kơ ƀô̆, ƀing thực tế ƀing ñu ƀơi tham ô tham nhũng, lừa đảo. Ƀu ngă ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tui duah ƀing ta mơnuih ƀôn sang tơpă ih nua anai. Yua kơ mơi kơ ngă bruă krăp hrơi mông pơdah đĭ kơ tơlơi ñu pơngă anŭn mơ̆ kơ pơdah đĭ. Pơdah mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ mơ̆ ôh Yuan ngă ih anai. Ƀuh ayŏng adơi tăm thơ ră. Ƀuh met wa tăm blang đĭ hă. Ƀuh ayŏng adơi tăm thơ pơdah đĭ hă. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, gơmơi kơ ƀuh krăp hrơi mông, anŭn gơmơi kơ pơdah đĭ. Brơi kơ ƀôn sang ta thâo ƀuh, thâo klă, ƀuh rơđah. Ƀing ih đăm hmư̆ ôh Yuan, Yuan plư ƀơ̆ng ih hŏk ih hăng ih. Yuan plư mă ƀing ih kiăng sŏ kơnuă. Pơtơplư ƀôn sang, pơtơplư ayŏng adơi. Prai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang. Ñu lĕ gơmơi kơ prai, hlơi mơ̆ krư̆ ayŏng adơi. Ih pơmĭn kơsem lăng. Yuan dŏ lŏn ta, ñu krư̆ ta. Ñu phă lŏn čư̆ seng kreng pơtao čroh hnoh ta. Kăn areng čư̆ seng hnoh. Djŏp mơnơ̆ng lŏn ala ta anŭn. Tơ ñu lĕ mơi kơ tuyên truyền chống đối. Ih ƀuh yơh. Xuyên tạc, lưu vong, kích động. Ih ƀuh ñu lĕ. Hlơi lĕ. Yuan lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua ƀing ană Jrai ta lĕ. Ƀing ană Jrai ta lĕ anŭn Yuan lĕ. Ñu kích động. Ñu hmâo kơ, ñu kích động kơ tổ chức. Ƀing Yuan anŭn yơh. Đảng Cộng sản anai. Ñu hrăm đảng ñu lĕ, ñu hrăm luật ñu lĕ. Tơm, ñu lĕ hrăm đảng, hrăm luật, lĕ ñu thâo luật, thâo đảng. Tơm arăng dưi mơ̆n ñu ƀơi danh sách đen. Ih pơmĭn wơ̆t ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ kơ brơi ƀing ih brơi ƀuh, brơi ih rơđah, brơi ih thâo klă, hơdră Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Ñu lĕ mơnuih pơm kăm kŏn, trŭn lŏn ala lŏn hmua yua tơngia, prai ta, mă krư̆ ayŏng adơi ta. Ta anai ta ngă lĕ. Anai ƀu hmâo hơi lĕ ngă sơkê, dŏp, anai dih ngă lŏm ta, tham ô tham nhũng. Anai ƀuh lừa đảo yơh ñu hơi, tơ mơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mơnuih pô lŏn ala đaŏ kơ Ơi Adai. Ñu mă ta kơ đaŏ Ơi Adai anŭn lĕ đaŏ chống nhà nước, hăng ih chống ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ih pơtô tơlơi hiam tơpă. Ih pơtô tơlơi tơm dơr dơr. Ih pơtô tơlơi thâo khăp pap. Ih pơtô tơlơi thâo gum djru. Ih thâo pơtô hlơi hmư̆ tơlơi duăm ruă, ih thâo nao dlăng nao čuă, čơ mơdiăng ba. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi đaŏ kơ. Truh ñu nao anai tơngă, đaŏ miền Nam Việt Nam brơi kĭ, mơ̆n anai lĕ lŏn prŏng anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, ih đăm lĕ put hŏ. Ih đăm hmư̆ tơlơi Yuan čô pơčao, Yuan plư ƀlŏr ƀing ih hŏ. Yuan anai čang prai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu đôč tui lŏn laih. Ñu abih lŏn nao laih. Kơ mơ̆ ih hmư̆ laih, kơ lĕ mơ̆ng anai anŭn. Abih bang ƀing ta tơ hmâo tơlơi đaŏ anŭn ta čang ta thâo, čang ta ƀuh ta rơđah ta klă. Ñu laĭ gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Ñu laĭ, hlơi đuaĭ tui Khua Yang Yêsu. Anŭn tơlơi boh mơngač. Ñu laĭ tơlơi kơnăp mơñai, tơlơi dleh dlan, anŭn tơlơi mơngač. Tơlơi hơdip. Pơ tơlơi lŏn prŏng, nao tơlơi răm rai. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kâo brơi krăp hrơi mông. Yua hmâo mơ̆ đa ƀing ơi, đa ƀing wa ñu tui. Ñu laĭ hlĭm čư̆ čŭ tŭ kơčŏng, hlĭm čư̆ prŏng tŭ tơkŏ, hlĭm čư̆ mô̆ tŭ tơkê. Trê trê ê ƀơ̆ng hăng. Hlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan. Dŏ ƀơ̆ng hăng, dŏ pơrai ta, dŏ ngă kơ ta lu bruă lŏn anai, bruă lŏn adih. Ih đăm hmư̆ Yuan ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Pô ƀing ñu hưp ham prăk Yuan. Ñu mŭt kơnŏ Yuan ngă sô Yuan anai yơh, ñu tĕo kĕ ƀôn sang, tĕo pơrai ană plơi, tĕo pơrŭng ană ayŏng adơi met wa khua mơduôn. Anŭn ai ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đăm huĭ ôh. Ñu hmâo bruă ñu anŭn, ih lăng ñu anŭn. Arăng thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu laĭ lŏ Khua Yang Yêsu jing trŭn ƀơi lŏn ala. Ñu Krist Yang trŭn hlâo. Tơlơi Krist Yang. Tơlơi đaŏ ƀlŏr ñu trŭn. Ƀu ñu brơi mục sư. Ih lăng mă kơ mă brơi anai grăp hrơi grăp mông anŭn. Mơdah phim kra, ƀu. Thực tế, kra kơ pô lŏn anai anŭn. Kra kơ anŭn arăng mơdah mơtô anai. Mơtô kơ ta anai anai. Ta mơnuih pô lŏn ta, ană čreh bai ta. Ană čư̆ siăng ta, ană đel ga ta. Ta pô ñu čing gŏp pran, ñu lĕ ñu, ih ƀuh yơh. Ñu dŏng ta pơmơ̆ng lŏ đưm đă ră hlâo anŭn, tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Pơ ñu anai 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 lĕ, pơgŏ ană plơi pla ñu ƀôn sang ta. Đaŏ, than tui, lŏn anŏ ñu brơi anŭn, lĕ kơ kĕt miền Nam Việt Nam anŭn. Ih ƀuh yơh, tơlơi Yuan ngă anŭn hŏ. Pơ lĕ ƀing gơ̆ ƀu đaŏ tui anŭn gơ̆ đang lĕ gơ̆ eo gơ̆ anŭn đaŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ayŏng adơi ta đaŏ lĕ anŭn. Brơi anŭn đaŏ ih ƀuh yơh. Hlơi ngă anŭn, hlơi đaŏ mơgŏ. Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anai anŭn đŏh ih anŭn. Yuan anŭn tui ih anŭn. Yuan anŭn plư ih anŭn. Yuan anai anŭn prai ih anŭn. Hlơi anŭn prai anŭn, hlơi anŭn jak, hlơi anŭn eo lĕ. Ñu čing ñu anŭn. Đaŏ mơgŏ anŭn. Ih ƀuh yơh. Ép buộc anŭn, hlơi ép, hlơi ép buộc anŭn. Chính cộng sản ép buộc. Tơ ih ƀu kĭ ñu hơđŏh pơtơngan, ih ƀu kĭ pơtô brơi anai. Yua anai ngă anŭn. Ih ƀuh ană Jrai ta hơđŏh pơtô ƀu kĭ ñu hă. Ih mơ̆ ƀuh ană Jrai pĕ ta nao mơi hă. Ană Jrai pĕ ta tơƀuh yơh. Lŏn ih, yua arăng khăn dŭng dŭng. Ơ čô, ơ čô. Čô mơ̆ ih mơdêm luč, ih ƀuh yơh. Gơmơi kơ đuaĭ lŏn ala tam ñu dŏ. Kơ ană met wa dŭn ơi yă ta čŏk anai ngă lŏn hma, đa ñu mă lŏn hma, đa mă lŏn wơ̆n, đa ngă pơ hma mơdê, ƀu ngă čơčah čư̆, ngă hma mơdê, puh mơdê pla kơtor. Ñu ngă hĭ, ngă hĭ anŏ lŏn rơ̆ng, đŏng hĭ biển số, lŏn ih nao. Ñu wĭ tŭk čŏk anŭn, ih ning kăl pa hĭ kăl mơ̆n. Ning ngă čŏk hĭ, pŏk, hlơi pai, pŏk, Yuan ih ƀuh yơh, tŭk lŏn ala, Yuan ih dŏ ƀôn sang lŏn ala. Mơ̆ brơi brơi kơ ih grăp hrơi, grăp mông, grăp blan, grăp thŭn. Đăm lĕ mơ̆, yơi mơ̆ phŭt mơnik. Mơi djă điện thoại anai anai lĕ. Tơlơi puh mơngač lĕ. Tơlơi puăi đuaĭ hơngin, mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tơlơi ƀiă ƀiă tơngan, tơlơi puăi. Anŏ, đĕt đuaĭ hơngin anŭn điện thoại, khŏm brơi kơ ih. Anai yơh điện thoại anai yơh rê anai, tơlơi puh mơngač. Tơlơi đah. Arăng ngă kơ ih, ih čŏp, ih kuai, ih gưi ayŏng adơi, ih kơ mơi pơthai. Mơi kơ ta ƀing ayŏng adơi kơ thâo hloh, yua kơ ka pơthâo đơi. Ayŏng adơi ta đa ñu, ñu kơ mơit ta ƀơ̆ng mơnưp kăm khŏn, ƀing thâo kơ kơnơ̆ng hŏ, tui anŭn. Mơdah brơi. Kơ ƀuh. Pơtui kơ mơi kơ pơ anai anai ngă, đa mơ̆ng ngă Facebook đa, đa mơ̆ng ngă YouTube đa. Mơthơ ră ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀuh mơngač anai. Ih puăi mơ̆ng anai ƀĕ mơdah đĭ ƀuh abih yơh, ƀiăng abih abih, ƀiăng yơh, tar ƀar hơnăl lai. Ih ƀu laĭ, ih rai mơ̆n, ih laĭ, ih rai mơ̆n. Pơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo đa lu arăng ƀuah arăng čăm kơ kâo kơ. Mơ̆ng kâo hrơi ngày 6 tháng 2 kâo hrơi 2023. Mơ̆ng hrơi kâo hrơi tơ ƀuh yơh, kâo mơ̆ thâo čưm tui, kâo ƀuh. Tơdah lĕ ƀing gơ̆ kơnao, kơnao kơnăk tih. Tơdah lĕ ñu, tơdah ƀing ayŏng adơi met wa ta ăt sĕ mơ̆n. Ñu mơčrang pơlă mơta kâo anai. Ñu ƀuh yơh, thun anŭn, blan anŭn, arăng iâu, arăng rŭ mơdơ̆ng, arăng phat đŏng, arăng ngă ƀôn lan, arăng iâu nao ƀơi huyện, iâu nao ƀơi xã. Iâu nao krư̆, tơdơi ih thâo abih yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ñu ngă, ñu yưk, ñu čăm. Yua sa čô ayŏng adơi ƀôn sang. Hơbô hơbăn yơh, ană čơreh ƀai ta. Đa bru anai, đa bru adih yơh, đa kơ pơđam. Ih čang ƀuh lĕ kơ du, lĕ kơ pơđam. Anai kơ đa kơ đuaĭ wih hĕ. Ih čang ƀuh kơ yơh. Pơ ayŏng adơi met wa ta. Đa dŏ truh čar anai nao čar adih. Lui, lui amĭ ama, lui ayŏng adơi yơh, đa hưp ham bruă anai, hưp ham bruă adih yơh, pơ̆k sang đang dŏ, adih đĭ. Wơ̆t abih yơh pô lŏn ala, pô lŏn ala tơpơngư adih. Ƀôn sang dŏ čŏk, dŏ hĕ, ayŏng adơi dŏ sang krư̆ mơnă. Mơ̆ mơ̆ pô gum djru, mơ̆ pô pah djru kơ prăk. Mơ̆ ană kơ dŏ tơlơi rơngot hning, tơlơi čŏk hĕ. Ƀơi lŏn tơpơngư adih. Ƀơi ayŏng adơi ta ƀu thâo tha ăt sai mơ̆ lu tơlơi kơnăp mơñai ƀing tha lơma kơ. Anai ta pơhning pơrơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi abih bang ta mơ̆ pran jua, mơ̆ tơlơi pơmĭn. Nao rŭ tơgŭ rơč, mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi pap, pơmĭn wĭt dơ̆ng. Ta đăm ngă ăt, anai yua thun mrâo, blan mrâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ta đăm ngă yua mơnuih đa đah hlâo rui reh, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang ayŏng adơi met wa khŏm dŏ lơ mông abih laih. Jum tơlơi lĕ ƀu djơ̆, ƀing ayŏng adơi ta chia sẻ. Laih anŭn bình luận. Laih anŭn kah phe lu ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ta bình luận arăng mơ̆ thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Tơm tơlơi ih ƀuh tơlơi prŏng hiam ih gơ̆ rai kơ ayŏng adơi kơ mơi mơ̆ng anai.